Үтүө күнүнэн! Эһиги Сунтаар телевидениетын YouTube ханаалыгар Дойдум сонуна информационнай биэриини көрөҕүт. Сонуннары мин шеф-редактор Ольга Захарова кэпсиибин. Күн уһаан халлаан сырдаан саас барахсан тиийэн тиксэн кэллэ. Ол эрээри диирбитигэр курдук, ааспыт кэмнэргэ курдук билиҥҥи балаһыанньаннан киһи үөрэрэ-көтөрө кэмчи курдук, аан дойдутааҕы сыһыаннар уустугуран, сэрии куттала, дьон аймалҕана, араас бобуу-хаайыы, кыраныыссалар сабыллыылара бу барыта өйдөммөт быһыы-майгы үөскээтэ курдук. Оттон киһи төһөннөн тугу даҕаны билбэт, соччоннон куттанара, дьаахханара элбээн иһэр. Биһиги бүгүн улуус баһылыга Анатолий Григорьевтан бу дьалхааннаах кэмҥэ улууспут бородууктаннан хааччыллыыта хайдаҕын туоһуластыбыт. Бу быһылаантан сылтаан бу аһынан хааччыллыыны төһө хаалбытын барытын учуоттуур сылтан дьаһал таһардым. Бу дьаһалга бу экономическай улууспа үлэһиттэрэ уонна биһиги улууспутугар аһынан үөлүнэн хааччыйар улахан тэрилтэлэрбит киирдилэр. Онуттан биһиги бу экономистэрбит ааҕыыларынан биһиги үс ыйга Сунтаар улууһа аһынан-үөлүнэн хааччыллан олорор. Онуттан дьэ дьон-сэргэ улаханнык долгуйан, сыана үрдүө диэн бу сорох маҕаһыыннартан ити бурдугу уонна саахары хамаҕа тыгыллылар. Онуттан дьон-сэргэ улаханнык долгуйан бу саахар бүттэ, бурдук бүттэ диэн ити этиилэрэ киирдэ. Так итиннэ хоруйдуур буоллахха бу Татыйына уонна Корона маҕаһыыннарыгар бу бурдук уонна саахар баар. Уонна биир эмиэ аһынан-үөлүнэн дьоммут эргэбитин хааччан олорор Гуляев Сергей кини тэрилтэтигэр бу саахар уонна бурдук кэлэн иһэр. Уоннаттан бу улахан тэрилтэлэрбит этэллэринэн кинилэр бу суол сабыллар дылы бу продукталарын хакаастаан олороллор. Так, ону таһынан биһиги бу Мантан өстө резервэ хаччынны Канада диэн сылтан улуус бюджетыттан бу ас-үөл ылааныгар үп көрүннүбүт. Онон мин ытык-мааны дьоннорбуттан көрдөһүм этэ, улаханнык долгуйбаккытыгар ас-үөл баар биһиги үс ыйдаах хааччыллыгы олоробут. Бүгүн улууспутугар Саха Республикатын үөрэххэ уонна наукаҕа министра Ирина Любимова үлэлиир. Бу сырыы туһунан Мария Кобельянова кылгастык билиһиннэриэҕэ. Сунтаарга үс күн устата Тойбохойунан, Сунтаарынан, Кэмпэндээйинэн Саха Республикатын үөрэҕириитин уонна наука министрэ Ирина Любимова үлэ ырыытынан ыалдьыттыыр. Сүрүннээн республика таһымнаах тэрилтэлэр үлэлэрин билсэн, инникигэ былааны ылыннылар. Үөрэҕирии эйгэтин салайааччыларын кытта аһаҕас кэпсэтии тэрилиннэ. Сүрүн сыалым-соругум диэн биһиги бу Сунтаар улууһугар үс государственнай тэрилтэлээхпит. Ол курдук Сунтаардааҕы техникум, Кэмпиэндээйигэ оҕо сынньанар киинэ бар, уонна Тойбохойго музей бар. Бу тэрилтэлэри барытын биир ситим оҥорон сибээстииргэ уонна оттон кинилэр үлэлэрин-хамнастарын билсиһэ, сайдыыларын туһунан бу Сунтаар эрэ улууһугар буолбакка, бу эҥэргэ, бу бөлөх улуустарга барытыгар бу государственнай учреждениелар хайдах үлэлииллэрин туһунан кэпсэтии буолуохтаах кинилэр сайдыыларын туһунан бэҕэһээ Тойбохой музейыгар сырыттыбыт онно бүгүн ол Кэмпиндээйигэ бараммыт билсиһии оҥоробут үлэлэрин хамнастарын көрүөхпүт диэн. Ону таһынан билигин салайааччы кытта көрсүһүү буолар. Үөрэхтээһиҥҥэ уларыйыы быйыл буолаары турар биһиги хаҥа үлэлии олорор государственнай стандартпытыгар хаҥа киллэриилэр киирэн эрэллэр. Биһиги бу чаастары аттарыы Онно учууталга ирдэбил туруоруута, төрөөбүт тылы үөрэтии курдук кэпсэтиилэр бара тураллар. 2021 сыл бэс ыйын бастакы күнүттэн Пенсионнай фонда Саха сиринээҕи салаатын иһинэн биһиги Сунтаарбытыгар кииннээн Бүлүү бөлөх улуустар олохтоохторугар пенсияны аныыр отдел үлэлээн эрэр. Тоҕус киһилээх отделы опыттаах специалист Фатина Герасимова салайар. Ол курдук Бүлүү бөлөх улуустарын пенсионердара пенсионатар, хаттаан аахтарар сайабылыанньалар аныгы олох ирдэбилинэн электроннай сервистарынан биһиэхэ тиийэн кэлэр. Ону биһи отдел электроннай дьыалаҕа тиһэн, пенсиятын суоттаан, анаан төлөбүргэ ыытабыт. Тэҥкэ нэһилиэгэр тахса сылдьан элбэх сюжеты устан киирдибит. Бу Тэҥкэ нэһилиэгэр ыал үксэ сүөһүлээх, астаах. Биһиги сылдьыбыт хаһаайыстыбаларбыт 2018 уонна 2016 сылларга саҥа саҕалааччы фермер тосхолунан үбүлээһини ылан хаһаайыстыбаларын сайыннараллар. Биһи маны сүрдээҕин үөрэ көрдүбүт, кыһалҕалар да бааллар, араас инники соруктар даҕаны элбэхтэр. Дьэ онон Анатолий Саргылана Кириллиннар уонна Павел Игнатьев хаһаайыстыбаларын үлэлэрин-хамнастарын билсиэҕиҥ. Тэҥкэ олохтоохторо Кириллиннар сүөһү иитиитинэн эдэрдэриттэн дьарыктаналлар. Дьонноруттан тутан хаалбыт алтын ынахтарын элбэтэн, билигин биэһэн төбө сүөһүнү мөрүөрэллэр. Тыа сирин сүөһүлээх-астаах ыала сарсыардаттан иһирдьэннэн-таһырдьаннан бу курдук түбүктэрэ үгүс. Тыа олор киһи үөлээх ордукпа дьиҥинэн. Үөҥ, аһыҥ бэйэҕиттэн үүтүҥ, үөгэйиҥ, этиҥ. Онон көрөн олоробут. Эттээх, үүттээх уолу толорубуппа. 2018 сыллаахха саҥа саҕалааччы фермер тосхолунан үбүлээһини ылан, хаһаайыстыба бигэ тирэхтэммит. Аныгылыы сэндвич панелынан биэһэн миэстэлээх хотон туттубуттар, сүөһүлэрин элбэппиттэр. Биир кэмҥэ Анатолий хотонугар видеонаблюдениены кытта туруора сылдьыбыттаах. Ол сүөһү төрүүр кэмигэр олус туһалаах этэ диир хаһаайын. Урут үүттэрин кириэстээхтэр тута сылдьыбыттар. Билигин Тэҥкэҕэ үүтү туттарар пуун суоҕа сүөһүлээх ыалларга сүрүн кыһалҕалара. Үүт пока туппаттар, икки сыл буола туттарбатаҕым. Төбөтүгэр да хаччылбаппын. Оттуу иһирим кыра, кыра ыһыйдаахпын. Онон эмиэ оппора эмиэ эрэйдэнэр. Эрэйдэнэбин бу дьонтон ылабын иҥиэстээбин, атыылаһабын. Ирбит суох. Дьиэ иһигэр туспа түбүк. Хаһаайка нэһилиэктэн 80 километр тэйиччи улуус киинигэр бородууксуйаны киллэрээри суулуур, хаалыыр, ыйыыр, кэмниир. 25 ыанньык үүтэ элбэх буоллаҕа. Сайыҥҥы өттүгэр күннэтэ 200 киилэ үүтү арыынан хаһааналлар, сороҕун үүтүнэн, сүөгэйинэн атыылыыллар. Атын да бородууксуйа арааһа элбэх. Аҥардас биир хаһаайыстыба үүтэ буоллаа дибэт да, ол иһин былдьаһыгынан барар. Үчүгэйэ диэн ол. Онон били тэҥкэ үүтэ, тэҥкэ үөгэйэ кэллэ диэн дьэ биллэрии таҕыста даҕаны сразу бүтэр. Кириллиннэр сүөһү иитэллэрин сөбүлүүллэр, өссө элбэтиэхтэрин сөп эрээри, бородууксуйаны батарыыта салыннарар. Хата массыыналаах буолан бу курдук нэдиэлэҕэ иккитэ Сунтаарга киллэрэллэр. Икки чааһынан тыа бородууксуйата атыылаһааччыларга тиийиэҕэ. Ольга Захарова, Радомир Сергеев, Саха телевидениетэ, Сунтаар. Павел Игнатьев бэйэтэ ветеринарнай биэксэр идэлээх, нэһилиэк сүөһүтүн доруобуйатын көрөн-истэн олорор. Эдэр киһи ол да гыннар, биир үлэни манаан олорбокко бэйэтэ элбэх хайысхалаах хаһаайыстыбалаах, дьыалабыай маһы бэлэмниир пилорамалаах, бултуур, ынах сүөһү эмиэ баар. Саамай сүрүнэ Тэҥкэ уҥуор Оторуус сиригэр сай устата оттуур. Бэйэтиттэн ордорун Новай сопхуоска атыылаан үп-харчы уматык булунар. Быйылгыттан бу өттүгэр санаата уларыйда. От тыаната билигин алта тыһыынчанан турар республикаҕа. Ону бу хэрээккэбит үрдээ, сыаната үрдээтэ, хапчаас сыаната үрдээтэ, ону от атыылыыр мин бэйэм тус бэйэм санаабынан барыаҕа буолла. Ол кэриэтэ мин хаһаайыстыбам тэринэммин бу үөһүбүн элбэтэн, сирбин-уоппун туһанан бу быраҕыллыбыт сирдэри мэччитэн туһаҕа таһаарарым барыстаах курдук буолла. Толкуйун уонунан сылларга иитиэхтии сылдьыбакка ылла да тутта. Бу хаарга уруһуйдаабытын курдук үрэҕи быыһаан сайыҥҥы уонна күһүҥҥү мэччирэҥнээх сирдэри оҥоһунна. Сылгы, ынах сүөһү уойар-тотор сирэ манна буоллаҕа. 400 квадратный метра иэннээх, тоҕуһун бырыһыана чөлүөтэ бүтэн турар. Бу хаас эмиэ новый хостон хүйөһөламмыт мантыкабытын быйыл үлэҕэ киллэриммит сүөһү кыстардыкпыт дьааныбыт. Хаһаайыстыба кэҥиир сайдар, ол туоһута саҥа кэпсэтиилэр, тутуулар, модун техника. Павел бу күннэрдээҕи үөрүүтүн биһигинниин дэллэмник үллэһиннэ. Иккитин чугун алтааллахха били начинающий фермер диэн программа киистэммит балтараа миллион ылбытым. Сылгылааҕа тэмчэ аҕыйах, онтон хаҕалаан бу сылгы иитэн киирэн барбытым. 85 сылгылаахпын билигин. Трактор ылбыппыт хаҥа, онтукабыт билигин мас кэрдэ сылдьар, бу техникалынныбыт, бу техникабыт буоллаҕынан ото хаһаайыстыбытыгар туһалыа диэммин хайын күрүө хаһаа бу сылгыларга ыраах аһатарга, ыраах иргэ мэччитэргэ эмиэ туһалыа диэммин бу техникаланныбыт. Павел Игнатьев курдук үлэһит, аныгы көрүүлээх саҥа дьон элбээн истиннэр. Ольга Захарова, Радомир Сергеев, Саха телевидениетэ, Сунтаар. Улууспут уһук нэһилиэгэр Бүлүүчээҥҥэ тыа сирин кэлимник сайыннарыы федеральнай тосхолунан спортивнай чэбдигирдэр киин тутуллан үлэҕэ киирдэ. Олохтоохтор өр кэтэспит өрөгөй талаан күннэрин үөрүүтүн биһиги эмиэ үллэстиэххэ. Бүлүүчээн улууска биир саамай спортивнай нэһилиэк. Манна тустуу, волейбол, спорт көрүҥнэрэ ордук сайдан биллэр спортсменнар элбэхтэр. Ол да иһин олохтоохтор бу спорт уораҕайын күүппүттэрэ ыраатта. Спорт бырааһынньыгар сааланы толору мустубут эдэр эмэн дьон үөрүүлэрэ, өрөгөйдөрө үрдүк. Баара эрэ балтараа сыл иһинэн кинилэр харахтарын далыгар уруккута уу хонор килэгир хонууга кэскилгэ туһуламмыт бу үлүгэрдээх тутуу дьэндэйэн таҕыста. Эдэр ыччаттарга, оҕолорго тамантан улахан үчүгэй сайдыы тирээ буолуохтаах бу дьиэ. Эрчиллэр этим тустууга. Оройуоҥҥа алта төгүл чемпионнаабытым. Хаҥа тутулуу залга кэлэн көрдүм. Наһаа улахан үчүгэй баайы. Манна үүрэ кэлэр буолуо. Спорду өрө тутар, чөл олоҕу туругурдар маччаҕа бөҕө сыдьааннара саҥа спортивнай саалаларыгар киэн туттар биир дойдулаахтарын, дэгиттэр спортсмен Александр Моякунов аатын иҥэрдилэр. Билиим баара буоллар быйыл 65 туолбута буолуо этэ. Бырааппыта аата бу залга иҥэриллэн үйэ саас тухары ааттана туруо диэн истэн бараммыт наһаа долгуйбуппут уонна үөрбүппүт. Спортивнай саала нэһилиэк олохтоохторун саамай сөбүлээн сылдьар сирдэрэ буолара саарбахтаммат. Онуоха бары услуобуйаны тэрийиэхпит диир нэһилиэк баһылыга Сергей Барамыгин. Бу залгыттан мастардыытын киллэриэхпит онно тустуу залын оҥоруохпут онно билигин билигин кэм ирдэбилинэн диэбит курдук тренажерный зал оттон постоянно үлэтин аҕалыаҕа диэн. Бу күн үөрүүтүн ситэрэн Мойокуунап аатынан икки сылга биирдэ ыытыллар республикатааҕы волейбол күрэхтэһиитэ буолла. Ольга Захарова, Радомир Сергеев, Саха телевидениетэ, Сунтаар. Сунтаарга олорор кэргэннии норуот маастардарын Тамара уонна Александр Игнатьевтары билбэт дьон суоҕа буолуо. Бу маастардар уратылара диэн сылтан сыл саҥаттан саҥаны баһылаан биһигини үөрдэллэр, көтүтэллэр. Кинилэр тустарынан Ньургуяна Харчасова бэлэмнээбит сюжетын көрүөҕүҥ. Манна кэргэннии икки норуот маастардара олороллор бу көрөргүт курдук тэлгэһэлэртэн саҕалаан барыта тупсаҕай көстүүлээх мас оҥоһуктар оттон бу билигин харысхалынан араҥаччыланан биһиги кинилэр алаһа дьиэлэригэр киирэбит. Төрүт үгэһи саха култууратын өрө тутар норуот маастара Тамара Игнатьева буоларын курдук иис абылаҥар олорор. Кини бастаан туоһунан, маһынан араас оҥоһуктары оҥорор этэ. Оттон билигин ат симэҕиттэн саҕалаан сахалыы таҥаһы тигиинэн умсугуйан туран дьарыктанар. Ханнык баҕара саха киһитэ толору сахалыы таҥастаныан баҕарар. Бу холобура туу ырбаахы уонна таҥалай сон уонна бу хабахтан мөһөөччүктээх. Бу барыта төрүт үгэскэ оҥоһуллан тигиллибит. Холобура бу тимэҕэ алтан чопчуур. Таҥас киэргэллэрин уран уус нарылаан, лаппыйан оҥорон таһаарар. Александр Игнатьев маһы ыллатар, тимири уһаарар бастыҥ норуот маастара. Кини кэлиҥҥи кэмҥэ ордук уһанарга аналлаах инструменнары оҥорор. Бу уран уус диэн ааты Ньурба олоҥхотун ыһыаҕар Мандар-Уустан илиититтэн тутан турабын, чороон кыһыытын күрэҕэр кыттаммын. Онтубун ити бу билигин олоххо киллэрэммин хас биирдии ууска ити үстүрүмүөн оҥороммун онон ити дьоҥҥо тиэрдэбин. Бу бу кэрэни, үчүгэйи айа турдуннар диэн. Уран уус хас биирдии оҥоһуктарыгар бу бэйэтин анал бэлиэтин түһэрэр бу чороон үрүҥ илгэ, оттон көҕүөр ойуу үрдүккэ дабайыы. Биир санааннан олорор дьиэ кэргэн иккиэн бииргэ толкуйдаан үйэлээх кэрэхсэнэр оҥоһуктары айан таһаараллар. Быыстапкаҕа ананан тигиллибит былыргы эр киһи сонун сыл устата оһуордаан, мандардаан билигин силигэ ситэн эрэр. Биһи норуоппут наһаа уус, илиитигэр наһаа талааннаах. Онтуларын бу били рынок хаҥа олох кэлэн онтулара хайыннараннар элбэх уус баар буолла. Онон мин хака имхирин уустарыгар баҕарыам этэ өссө үчүгэйдик былыргын үөрэтэн, билэр дьонтон сүбэлэтэн кинилэргэ бииргэ үлэлэ кинилэр кытта бииргэ үлэлээн ончу үчүгэй туох оҥоһугу оҥорон таһааралларыгар баҕарым этэ. Айымньылаах үлэ таһаарыылаах үтүө түмүктэрдээх буоллун. Ньургуйаана Харчасова, Радомир Сергеев, Саха сирэ күнтэн күн. Аар айылҕа эмтиир күүһүн дьон билэр уонна туһанар буолла. Кэмпэндээйигэ биир дьикти дьарыктаах далбар хотун ытык-мааны киһи олорор. Кини бэйэтэ толкуйдаан Кэмпэндээйиттэн доруобуйа бэлэҕэ диэн ааттаах нобуордары оҥорор. Хаһаайка саамай киэҥ сырдык хоһун үлэлиир сир оҥостон, бу курдук сарсыардаттан күн солото суох. Соторутааҕыта сеттон сааһын туолбут Валентина Николаевна бэт мындыр, сылык, мааны киһи. Кини дойдутун айылҕатын баайын, доруобуйаны чөллүүргэ сүбэлиирин ааһан, сыал-сорук оҥостон, үлэ-хамнас гынан, бу курдук бары өттүнэн туһалаах Кэмпэндээйиттэн доруобуйа бэлэҕэ диэн нобуордары оҥорор. Туой бу Оны була дьэсиэлиити холбоомун онно хырай ыраастанар оҥорбутум бу. Эмтээх туус уонна бадарааннаах, бадарааннаах күөмэйгэ үчүгэй, ону кытта атахха ванна оҥоруохха ол хылааны барда ааһар манна. Арапа бар дии. Арапа бар. Калийдаах, железолаах, йодтаах араһаны бары үөрэппиттэрэ, элбэхтэ кэлэн үөрэппиттэрэ бу күөлү. Оны булан бартыгар туһалаах мантар балана хаамай үчүгэйдин күөмэй ыарыытыгар үчүгэй. Маны уунан ууну эбэҥҥин хайҕанаҕын. Муннуларын бартын били оттон тохтулар билиҥҥи ыарыы бириэмэтигэр. Билигин ордук ковид ыарыы элбээбит кэмигэр аһааҕырбыт доруобуйаны чөллүүргэ бэйэбитигэр үүнэр оту-маһы туһанар ордук. Сэбирдэх, отон, харыйа, бэс иннэтэ, тэтиҥ хатырыга барыта туһалаах. Валентина Николаевна кэмин-дэмин тутуһан, дьэ итилэри хомуйан туһанар. Киппиндэй тайҕа чайа диэн ааттаах чай. Элбэх астаахтаах эбит. Бу туох иҥнэлэри аһыталларый? Бу бэс уонна туох харыйа? Харыйа. Ылаҥын ити ууга кутаҥын көнөрөҕүн, онтон хасырды тураҥын ууран бараҥын ону иһэҕин. Барыта хааныҥ убуур уонна туоҕуҥ очоҕоһуҥ ырастанар. Бу сына бу тетиҥ билигин аһара дьэ били туһаныллар буолла ээ. Бу хатырга болан бу мантайын болана хаамай эмтээх истэххэ амастан хабаххай баайамтаннах оччото курдук агана баран начаас ааһан хаалар. Хаамай эмтээх диэн тохтуулар куруллар. Аны туран бэйэтэ толкуйдаан ыарыыны мүлүрүтэр, илиини атаҕы эрчийэр араас туһалаах маллары оҥорор. Туһанар дьон доруобуйалара тупсубутун, ыарыылара мүлүрүйбүтүн, бэл оннооҕор букатын да ааспытын туһунан этэллэрин истиэххэ сөп. Тэтиҥ маһа хаамай эмтээх диэн ити бассаапка кэлбитэ уонна хаһыакка оһоруллубута. Онон били бэйэм тохтооммун маннык набор токуйдааммын Мантайын атаххын туоххун массажтыгын уһунун балана маннык гынан массажтыгын маннык били хондуроска мантайын балана илиигэ маннык гынан маннык гынан тарбахтарга тарбахтарга сүһүөхтэргэ бу була тарбаххар точкаларын булаҥын маннык туохтугун биэхэ селит хостонор манна Кини туоһатын туһунан элбэхтэ хаһыкка суруйбуттара, атахха наһаа үчүгэй буолуо дии санаабым, стелька оҥорбутум бастаан. Дьэ бу стелька туохха көмөлөөҕүй? Сиигин олорор уонна туохтуур минераллаах буолар. Онтон киирэн оттон туохтуур доруобуйаҕын бөҕөргөтөр. Маны булан ол бэйэм токкуйдаабым маны киһи илиитэ уонна атаҕын тобуга ыалдьар ол иһин онно диэн анаан оҥорбутум. Быйыл маннык токуйдаабытым бу. Бу массажкалаан тыай балана хорҕолор кыра гыннаха иккилиини тутталлар ону. Киһи оту үрэхтээх буолар, дьаныардаах буолар тугу баҕары оҥоруон сөп. Кэмпэндээйиттэн доруобуйа бэлэҕэ нобуору түбэстэххитинэ хайаан да ылыҥ, тускутугар туһаныҥ. Саҥа күҥҥэ анаан Сунтаартан Ольга Захарова, Радомир Сергеев. Үүнэйини үүннэрээччилэргэ түбүктээх күннэр саҕаланнылар. Республика үүнэйини үүннэрээччилэрэ Тэҥкэ розата диэн помидор суордун сөбүлээн олордоллор. Тоҕо тэҥкэ, тоҕо роза бу 30 сыллаах устуоруйа кэрчигин уонна кистэлэҥин биһиги устар бөлөхпүт сэгэтэн көрдө. Өлгөмнүк уонна бэт боростуойдук үүнэр тэҥкэ розата помидор туһунан мэлдьи дьиктиргии саныырым. Тоҕо тэҥкэ, тоҕо роза уонна тоҕо эрэ тэҥкэҕэ олорор иистэнньэҥ уонна сибэкки үүннэрэр Розалия Кириллина буолаарай диэн сибикилиирим. Ыра санаабын ымыы гынан розаҕа тиийэн кэлбиппин ити мин помидорум диэн сэмэйдик билиммитигэр сүтүкпүн булбут курдук үөрдүм. Дьэ онон күндү көрөөччүлэрим бу помидор суордун 30 сыллаах кистэлэҥин арыйыым эрэ. Тоҕуһуону сылларга балтым Москваттан белый налив диэн помидору аҕалбыта. Ол хаҕана олох ахара тэнийэлик помидор буол. Хатаан көрбөтүм да буолу, хаҥа онно үүннэрэн эрэрбин буоллаҕач. Онон ол аха онно манна көстөр этэ күһүн ыламмын турутатыытан бараҕаттаан кээспитим, арай онно көрбүтүм икки кыччыгый баана мыһахпаай төрдонча бионча хантымытырдаах помидордар арай үүммүттэр. Ол помидорга дэлби буһан хаалбыттар иҥин өссө хороҕо били сытыйбыт диэбит курдук били көрбөтөхпүн бу сөттөн хоп-хойуу туохтан. Ол иһин ол аһаҕан иһиэмэйин хайдах ылылларын иһин мен ах билбэт этим ол гынан бараммын дьэ ылан көрүөм диэммин иһиэмэтин ылбытым. Эһиилигэр ол иһиэмэбин олордон көрбүтүм. Онтум дьэ бары таҕыстылар уонна киһи өҕүөх ас бөҕөнү биэрдилэр. Уонна үрдүгэр дэлби буһаан олох дьонно били ол хаҕана хибиэскэ хаҕа буоллаҕа онно ол кэмпэндээйиттэн иин бу соседтар бытыаллар дьэ манна дьикти помидордаах чүөчэ баар диэннэр киллэрэн көрдөрөллөр били экскурсия курдук кып кыһыл бөҕө буһан баран тураллар буоллаҕа олох мит минньигэс Ол иһин сөбүлүүллэр быһыылаах дьоннор. Уонна кылгас сроктаах. Олох биир бустадааны бүтүннүү тыҥыраҕар дылы бары буһан хаалар. Кэлин хойутаппытым. Били рассада таһаарарбын. Бэйэм апрель ортотугар таһаарар идэлээхпин билигин. Баар олох буспуту таһаарыам дуу, олордор хахха диэммин олордубутум, онтон бу буолла. Хотору, хотору дьэ улаатара буолуо уонна аха дьэ биоһонча алтонча иҥин чордон биоһон иһинэн иҥин уже астанан киирэн барар. Билигин олох боруоста улуус үрдүнэн тарҕанна. Бастаан Хунтаарым республика үрдүнэн бастаан Хунтаарбын хаччыйбытым. Ууча хотуттан тиийэ. быһылах. Быйыл алтон таттахха киһиллэ. Хылай оннук курдук. Чордон, биохон конвернан ыытабын ити. Быйыл буллан эмиэ хивлиҥҥэ дылы көрдүөлөр оллар да бүппүтэ. Буллан ким диэн ааттаах суордуй диэн ыйыталлар. Ону олох билбэппин ким диэн ааттаах суордун. Ону мин бэйэм тэҥкэ олоробун. Тэҥкэ диэн бөһүөлэккэ олоробун. Аатым Роза диэн. Ол иһин Лучше тэҥкэ розата диэн ааттаан диибит. Онон бэйти билиҥҥи уже ыраатта. Хетте сылыар барда тэҥкэ розата диэн ааттанан билигин ите ватсап үйэтэ буолан олох хоруйдоруй буолаллар. Оҥох хайгыыллара хан уонна самое главное түргэнник буһарыттан били астыналлар. Итинник түргэнник элбэхтик буһар тугу көрө иликпит дииллэр. Бүгүн мин айар үлэһит быһыытынан Бу сырыым наһаа соргулаах, ситиһиилээх буолла диэн үөрэбин. Сунтаар улууһун Уһук Тэҥкэ нэһилиэгэр бу Тэҥкэ розата диэн суорду уонна кини хаһаайкатын кытта билсэн үрдээҕин үөрдүм уонна билигин үүнээйи үүннэрэр хаамай кэмэ буолан турар. Онон бу Тэҥкэ розата суорду хайаан да булан хаһаайкалар үүннэриниҥ диэн сүбэлиибин. Сунтаар телевидениетын YouTube каналын туһунан түмүккэ этэ түһүөхпүн баҕарабын. Ол курдук биһиги бу каналга тахсыбыппыт үһүс нэдиэлэбит. Балтараа тыһыынча киһи биһигини көрөр уонна күн аайы сурутааччыбыт ахсаана элбээн иһэр. Биһиги нэдиэлэҕэ үс күн гарантированнай биэриилэри таһаарабыт. Ол курдук биһиги сүрүн рубрикаларбыт кэпсэтиэххэ диэҥҥэ улуус тэрилтэлэрин салайааччыларыттан эһигини интэриэһиргэтэр араас боппуруоска хоруйдары ылабыт. Итиэннэ Сунтаар уруккута рубриканнан саамай урукку биэриилэртэн саҕалаан билигин архивы таһаара турабыт уонна хайаан даҕаны бээтинсэҕэ дойдум сонуннара биэриилэр итиэннэ улууспут баһылыга Анатолий Григорьев иһитиннэриилэрэ тахсаллар. Онон биһигини хайаан даҕаны көрүҥ, сурутуҥ уонна санааҕытын, тугу өссө көрүөххүтүн баҕараргытын биһиэхэ комментарийдарга суруйуҥ уонна лайкта туруоруҥ. Манан биһиги бүгүҥҥү биэрибит түмүктэнэр. Этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.